One of the biggest things wey be say, or wey Nigeria dey rely on, na im be our oil, our crude, and the rest. So much so, people talk am say make we go into agriculture. There was a time be say agriculture na im be our mainstay. You no understand? Make we go, make we do everything. Even a country like maybe Malaysia, abi, they even come here now. They come, wetin they call am? Wetin they call am? Be Komu? Yeah. Yes, NIFOR. NIFOR, they come NIFOR, sorry. When they come NIFOR, they come take our palm seed leaf because na the same thing, their soil and our own na the same thing. Take our palm seed leaf, and then they carry am go that side, and they use. Today, na that thing, na be the only thing wey be say they do for that place. And then, na be one of the leading countries, if not the leading country in palm oil production. That one, na their country dey depend on. We get many, many things, but we come choose say make we dey follow our oil. But this our oil now, wey be say we dey follow, of all the OPEC countries, all the oil producing countries dem wey be say dey for the world, do you know say na only Nigeria no dey refine im oil? Now they tell us now say before the end of August again, the refinery go start to dey work. Apollo, maybe you take am up from there. Yeah, no, I wish one day, my brother, the corruption wey dey NNPC. Yeah? In fact, some people don grow, they don born them, they come grow old. They no know how much, how many barrels, how many this wey NNPC dey produce. Even till now, they ask Thomas Ado, how many so so barrels of this na crude oil na NNPC dey produce? No Nigerian know. First of all, now, how we go take know e dey work? Then secondly, all these refinery wey dey repair so, they get workers, abi? For almost about how many years now, these refineries, they no dey work. Workers for inside these refineries, they dey get promotion, they get leave bonus, they get allowances, they get different, different, different kind of perks. Ma shock you. Yes. Do you know say even the NNPC dey recruit still now? That's one. As we dey talk now, they open about 3 weeks ago or 4 weeks ago, 3 weeks ago. Now they open their portal, say they want to recruit people. Recruit people. After about 4 hours, they open and thing crash because the number of people they want be say this na wetin they say no dey work, but still dey recruit people. They still dey pay for salary. So I don't know the president wey we get, wey go unveil to Nigerians the truth about refineries. I remember again, my brother, see, the wahala dey o. Some months back, una remember for, whether for Warri, how, whether na all these dem Tompolo, they come catch somebody wey be say e connect im own pipe to the pipe wey be say Nigeria take dey send fuel outside, e come connect im own to am. I just dey tell you the different, different leg of corruption wey dey for this our NNPC and everything. Do you understand? So, say make Nigeria refinery work. The only thing wey I dey fear be say these refineries at a time in this country, they be dey work. E come stop. E no work again. All, how many president don do turnaround? Abacha do turnaround, maintenance, do turnaround, do turnaround. Who that person now? Obasanjo turnaround, maintenance, turnaround, maintenance. They do, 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 do till now. How we dey talk now? You don turn the face of the refinery, go back, the back come from. For the turnaround, until the turnaround. You understand? So the mystery, I know say when they dey talk of cabal, this our president, he go know something about wetin dey go on. But we need to know what you try to talk something now? About They no go. The question I ask, they say they go open the refinery at the end of August. Brother, see, you know why? You know why? You know what made me come begin dey lament? I dey lament because the thing na fit just reach the end of this tenure, na so they talk am because nothing go happen. They go defend and go here. They go talk and go this side. They talk and go this side. Just as Goodluck do that time, e no open am. They go talk. No, so, no, Jonathan, na so they talk, talk, talk. They no do am. Buhari time, he talk, talk, he no do am. 8 years, no do am. This one now, over 1 year now. Obasanjo time, the same thing. Over 1 year now, for this one now, he never see. Akpolo, Victor, you no get the belief say they go open at this time. Abeg, you know, how many times we don dey hear am for this year now? Say wetin? Say they go open am? Yeah. They never fit talk am. So all this kind of thing dey make me dey tire. There is a politics that people are playing that we don't know. Something dey happen somewhere wey be say No make we dey go into history. We no, Ma tell you some of the things. E get some forces dem wey be say e dey. E be like say dem even dey even stronger and more powerful than Mr. President. And they are Nigerians. Yes, na. No. No, dem go dey enjoy foreign power too, Jonathan. Maybe so. Maybe dem dey enjoy foreign power because no, no power dey wey pass president. Na so you think, eh? Wait, you know why? Why I talk am because Do you know that even Joe Biden as a president of America, e still get people wey be say e still dey bow to? Yes, sir. Listen. Do you know that? If not, they will frustrate am. The problem be say everything wey Nigerians dey pass through today, the people dey wey dey benefit. People dey talk so. Now we dey talk. You know, see, and presidency go dey. No, no, see, Rio, just Because ma add to wetin you dey talk now. Before today, That is why you see say even Dangote, when he say be cabal, when he enter NNPC, when he enter NNPC, he say be cabal. No, as in, okay, he wey be say na Odunga. Say na Odunga na he cry out now. I mean, when you see men, when you see people, when you see where men open mouth, oh boy, if you enter there, we go chop you raw. The man begin dey quarrel, he begin dey shout. Oh. They will not give am diesel, they no give am fuel, they no give am fuel. But they talk am say wetin dey bring come and say e no pure na. They say wetin dey bring come and say e no pure. So you, the point wey I try to make be say the kind cabal wey dey that oil something. NNPC. That NNPC, my brother. That NNPC. Wait, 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 because wait. See, I don't know wetin somebody, for me, oh, for me personal, this is, I don't know wetin somebody like Mele Kyari say dey do for them. Now under Mele Kyari, I talk say yesterday they do fuel subsidy. People when they do subsidy, we no see them. They no drive am comot. Now under Mele Kyari, they bring bad fuel come this country. So make they investigate that matter. They investigate am sotey people wey be say they dey behind am, they no talk about am. We no know anything about am. Now under the same Mele Kyari, now be say we dey now, refineries are not working. When we say they go, they import this thing, they come there and they talk about the rot wey be say e dey for inside the system. Nobody is probing this guy. Na lie. Nobody is doing anything. Na lie. For me, na me dey talk that one. Oh, no be say na everybody send me. Oh. Nobody seems to be doing anything about it, and the man is just there. May I still tell you one thing? For where Dangote come and say some people get refinery for Malta. But you never, but you no, I say him point, say some people get refinery for Malta. For when you dey talk like that, you suppose to don know where men don reach for corruption. No, that people get refinery for Malta. Me no see as offense. The only offense wey I see there be say na only them go dey refine the product wey they bring come give us. Yes. Na that one be the wahala wey be say dey side. And secondly, and which people money dey build am? Na be the thing wey Tell me the business wey you do take build that refinery for Malta. No, if you be businessman now, who be the person that, no, which business Dangote do wey be say he be the richest man for Nigeria? No, because of the fact that give am monopoly. No, now which business Dangote do wey be say he be the richest man? But no, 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 no. So Dangote own. E come be like say Dangote, e come be like say government policy dey support am. Come be like say he come get monopoly in a way. So in a way, as a businessman, now somebody na get Tinapa. That Tinapa wey dey for this, wey be say don close now. You understand? Somebody na get am now because say the environment no good for am to continue the business. That's why Tinapa close. So if e be say the man no get money, then don't let am do what he wan do here. Now go beat am. Because if you look at, you know how many businesses don close up for this country because of the kind of economic situation we say e dey. So people fit go, they fit go dey build their things for outside the country, Malta and all of that. But the only problem I'm getting be say make they tell us the people wey be say they get that Malta refinery. And why e be say na all our crude dey, na only there na be say they do am. Now they bring am come this side. Why don't they give am to Dangote? Because na the same people now they talk to Dangote say the kind thing wey be say you dey bring come out, this one be say you dey bring come out, say e dey contaminated, say e no pass the normal, wey they call am, say e no pure reach the one be say e no pass, e no reach standard. You don't understand? Make they bring all of this, make they prove am. Because one thing wey be say we go look at, you cannot tell me say for how long now. Well, man deviate small. I go Coco the other day. As I dey drive there, somebody just see me wey be say, you know me, just come, when just come gist. Now he carry me enter inside Coco Port. I park my car for outside, now we enter. But if you see the rot wey dey for that place, this wey dey spoil wey dey for that place, Coco Port. Do you know that all the ship wey be say they come this our country, they dey come from Delta that side, they come. Rivers that side, they come. for pass that side, pass here, pass that, come go for Lagos. Come go Lagos. I'm telling you, go dump things for there. When they come, they go come clear the things. When they clear the things, they come pack, they come back again. Who dey come Delta go come Delta. Who dey come Port Harcourt, who dey come this thing, you go. Who dey go north, you must come pass this side before you go north. Now tell me, we have a port, Tin Can, we get, no, sorry, forget Tin Can. We get for Calabar, we get port for Calabar, we get for Rivers State. We get Koko. You understand? They allow all of this one, they close, we get for Calabar, yes. They close all of these ones now. When you carry all of them go Lagos. Is it not politics? Then tell me now, Lagos, and Lagos is congested. That if you bring ship dock for there now, 3 weeks now, wetin you dey find? E never come out. 3 weeks now, the ship go land. It still never come out. Before the people come bring am come out. Then the whole thing now, you go pass your backyard, go Lagos. Then you go carry from Lagos, come back again to your backyard. Why they go close all of these ones now? Say make only Lagos dey work. We have states dem wey be say dey for South South. We even get some state wey be say they call braised states. Bayelsa, Rivers, Akwa Ibom, Cross River, Edo. Edo, and Delta. Na im make braised. Why can't they do something about it? Nobody talk anything about am. You just leave all of them like that. Na so we go take dey continue. Na be the politics wey be say dey for inside this matter when e be say, yes, say e concern the refinery. There are some people that are feeding fat on it, and nobody fit talk. You cannot tell me a country, Nigeria, was able to borrow money to Dangote to do his own refinery. Refinery. Then your own, you no fit repair am. For how many years? How many years? People tell say yes, the Even some states in other countries. Some people tell me say the refinery say they don dey obsolete. Say na old refinery. E never dey obsolete. There are some older refineries wey they build before Nigeria refinery. Wey still dey work. They are still working today. They are still working. For me, Akpolo, if you ask me, I feel say nothing wrong with those refineries. I feel that there's nothing wrong with them. Maybe they just cripple them. That is it, or they just write say they're bad. Yeah. Maybe so that for fit dey see they do wetin be say they dey carry this fuel, they go refine for other country, they bring come. Now, okay, even this guy now comes, okay, we don even do one for here. Make we refine for here, for where? Na so e be this. My brother, the rot wey dey that system, I no know who God go send come this country. Wey go rescue us from the chains and shackles of this cabal. Because my brother, when you see where these men open, when they, for where as rich as Dangote, where Dangote cry out, na there I know say, hey, the matter don set. For I know as we talk am so, everything don set. Because for where Dangote dey cry like this, na im say the pass wey dey around am no be wetin e go even fit use e millionaire or billionaire chest take chest. That's what I'm saying now. E get some people wey be say they get money, they no dey even dey talk. You no understand? The late Inu Umoru, wey get Setraco, na him talk am. He say him be like tank. I remember one event wey I go cover that time. They come dey do donation for PDP, yes. And then the late Anene was there, the late Inu Umoru was there, they come dey donate money. People dey donate. Now, the man dey talk plenty. He say he na person wey be say he no get this thing. He say e be like tank. You no understand? If you hit am, no dey make noise. But wetin you wan do, na you go do. And he was the highest donor that day for there. So you get some people like that, wey be say they just still get their money, they no dey talk. You no go know. They dey for this our country. If people, somebody like Dangote, somebody fit dey drag am up and down, you know say that person strong pass Dangote. You don't know. So that be the thing. And some of the people, we just now we dey take our hand to dey build them up, dey build them up, dey build them. And one of those such persons, that be this Mele Kyari. You need to check this man. Wetin dey happen? How e go be say a place wey e no dey work, it's not making any money? Do you know the man come and say Nigeria still dey owe am? They still dey owe am. I no talk say they owe am now. They owe NNPCL. They owe am 4.7 trillion naira. Even sef, last week. 4.7 trillion naira. Excuse me now. Last week, abi na within the week now, President Tinubu come commission 30 CNG buses. Abi? The NNPC come go donate 10 CNG buses. So people begin to wonder, ah, where NNPC dey get that kind of money? E just like wetin CBN dey do that time. CBN na government agency. Na this thing wey be say dem no get money o. Wey no, dem no dey work o. Dem no dey work o. I dey see CBN when Sanusi be CBN, whatever that time, government that time, go donate 500 million. This one, that one. No, Sanusi was a businessman too. I know, but that na government agency. Do you understand? Just imagine NNPC donating 10 CNG buses to federal government, make dem take go do this thing. The pilot this thing. How? Where the money? I say so. Look, my brother, we need person wey be say na make we all dey talk, make who understand this country. Make come help us.